صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام ملائكة المقربين. اللهم يسر لنا أمورنا أمور الدنيا والآخرة والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله شكرا كتاب الله سبحانه وتعالى. Dapat bertemu lagi setelah kita sibuk dengan Ramadan, ibadah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala makbul ataupun kabul puasa kita, amal salih kita, kebajikan kita, qiyamul lail kita. Apa sahaja yang kita laksanakan pada bulan Ramadan tahun ini diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Betapa cepatnya Ramadan dah pergi, Syawal pun nak tinggal kita dah. Puasa 6 dah penuh ke? Dah belum lagi Ustaz. Baru 3 hari Ustaz. Apapun, jangan kita sibuk dengan open house. Open house tak habis ya. Open house dia kacau kita. Tapi nak puasa, Ustaz cadangkan Isnin dengan Khamis, Jumaat tu bagus lah. Selang-seli lah Isnin, Selasa, Isnin, Rabu, ataupun Isnin, Khamis, Jumaat ke selang-seli. 2 minggu, 3 minggu habis ya. Tapi kalau kita tak start lagi, agak risiko ni. Jadi Allah Ta'ala lebih suka orang puasa Ramadan dan dia sambung dengan puasa 6 Syawal. Mudah-mudahan Allah Ta'ala muliakan kita insya-Allah. Baik, kita nak masuk surah baru ni. Dan habislah surah Al-Mulk insya-Allah. Jadi kita baca sama-sama surah Al-Mulk dan kita ulang kaji ayat yang akhir, dua ayat akhir 29, 28, 29, 30. Saya rasa saya nak cuba habiskan hari ini lah surah Al-Mulk dan kita akan pilih surah baru insya-Allah. Katanya surah baru Al-Waqi'ah, okey tak? Akan datang kita ambil surah Al-Waqi'ah lah insya-Allah. Baik, jom kita ulang kaji baca sama-sama surah Al-Mulk. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير
فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم Alhamdulillah kita dah baca surah Al-Mulk. Mudah-mudahan Allah Ta'ala jauhkan kita daripada siksa kubur. Allah Ta'ala muliakan kita membaca Al-Quran. Tak kira surah apa pun, yang penting kita sentiasa menjadi pencinta Al-Quran ya. Bukan pencinta TikTok kan. Sekarang ni Masya Allah TikTok tak boleh renggang dengan pemikiran kita. Tidur terbawa-bawa mimpi TikTok
Kan, TikTok tak mimpi kita pun, kita mimpi TikTok. Tapi kalau konten baik, alhamdulillah. Kalau konten tak baik, rugi kita. So tengoklah data kita, kita bayar untuk Al-Quran, untuk majlis ilmu, untuk kemanfaat, alhamdulillah. Tapi kalau untuk drama, untuk benda-benda yang tidak manfaat, maka kita termasuk pada golongan orang yang buang masa. Umur kita makin meningkat, amalan kita makin makin banyak, alhamdulillah, takut makin kurang. Yang makin meningkat umur kita, makin kurang. Kalau boleh kita nak, seperti dalam hadis Rasulullah SAW, orang yang makin meningkat umurnya dan banyak amalnya. Jadi kita harap Ramadan tahun ini Ramadan yang terbaik buat kita. Ustaz doakan semoga muslimin muslimat Ramadan akan datang berada dalam keadaan yang lebih sihat, lebih banyak amal ibadah lagi pada Ramadan tahun ini. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita tengok ramai ya yang sempat dalam Ramadan, sempat beraya dengan keluarga, meninggalkan kita, tinggalkan kita. Ada yang tak sempat raya, hanya digantung baju raya sahaja, tak dapat nak pakai baju raya kerana ajalnya hanya Ramadan sahaja. Ada yang baru meninggal puasa, cukup genap puasa 6, meninggal dunia. Subhanallah, hari Jumaat baru tu. Jadi kita nasib kita macam mana tak tahu. So kita harap kita semua, termasuk ustaz sendiri, semoga kita istiqamahlah seperti mana kita baca Quran pada bulan Ramadan. Syawal pun hidup suasana membaca Quran, dan cuba kalau boleh kita dah khatam ni surah Al-Mulk, kita dah habis. Malam hari ni kita nak habiskan insya-Allah. Tapi ustaz nak tanya, siapakah dah hafal? Belum tentu. Yang dah hafal penuh, alhamdulillah. Yang belum hafal, boleh start hafal ya. Sebab kita dah khatam, dah kita dah belajar apa dia perlu betulkan tajwidnya. Ni yang kita ambil kelas, kalau kita kelas yang basic ya, tak ada kelas betul-betul nak dengar. Kalau biasanya kita mengajar ni, Tok Guru baca ataupun Ustaz baca, anak murid baca dan betulkan on the spot. Ni tuan-tuan tak baca, tuan-tuan mendengar sahaja. Kira banyak diskaun lah ni. Banyak diskaun dah. Kalau saya baca, tuan-tuan baca juga, saya rasa tinggal tiang kot. Takut, semua takut. Jadi apapun, tuan-tuan tolong ambil berat. Kita dah khatam surah Al-Mulk dan kita nak amalkan pula, menghafal, membaca dan amalkan insyaAllah. Baik, ayat yang ke-28 hari ini kita kalau boleh nak habiskanlah, kalau boleh. Sebab saya tengok kupasan dia pun lebih kurang agaknya banyak juga yang perlu saya kupaskan. Tengok pada ayat kalimah qul ara'aitum, ayat 28. Qul ara'aitum, di sini kadang-kadang kita macam cenderung kepada kaf tau. Qul ara'aitum, tak, qul tu kakiku, tu baris depan kaf. Tak, kita pastikan sini qaf, qaqi qu, qul. Ada baca qul huwallahu ahad, salah, ini macam kaf. Cuba tuan-tuan, qul ara'aitum. Sekali lagi tak kuat. Qul ara'aitum. Qul ara'aitum. Pastikan. Lepas tu kita tengok di sini, hamzah lembut, ra tebal. Qul ara. Qul ara. Jangan qul ara'aitum, jadi dua-dua nipis. Tak. Qul ara. Ara'a. Apa lembut bolak-balik? Ai. Qul ara'ai. Dia bergelombang tuan-tuan. Lembut bawah, naik atas tebal, turun balik bawah. Qul ara'aitum in ahlakani Allahu. Okey, tengok di sini. Pastikan tum di sini, tum nun mati atau sorry, mim mati jumpa dengan hamzah, apa hukum dia di sini? Ulang kaji sama-sama. Izhar syafawi. Izhar syafawi. Berapa huruf izhar syafawi semua? Banyak. Berapa? Nak sebut satu-satu ke? Ustaz ajar macam mana itu hari? Kita sebut 26 huruf izhar syafawi, dikecualikan mim dengan ba. Ataupun kita kata semua huruf izhar syafawi kecuali mim dengan ba. Kalau mim, idgham mithla yang saghir. Mim mati jumpa dengan mim, idgham mithla yang saghir. Mim mati jumpa dengan ba, ikhfa syafawi. Yang lain semua tu adalah izhar syafawi. Pastikan di sini tuan-tuan, jangan kita dengung. Dan apa simbol dia tuan-tuan? Ialah dia tanda macam ada atas nun, atas nun atau atas mim mati, tanda macam ada awan. Ada bulan sabit. Ada bulan sabit. Lama tak mengajar ni. Rasa macam kekok pula. Dah sebulan tak mengajar.
Ramadan kan banyak dengan tarawih yang mulai tak mengajar, tak ada. Ni bahasa mengajar pasal kekok balik saya ni. Ha, patah lagi kalau kita biar lama-lama, lagilah kita rasa keras lidah nak ngaji Quran. Ini nak ngajar pun rasa dah keras lidah saya ni. Ha, patah lagi kalau tak ngaji lama, lagilah keras lidah kita. So janganlah kita jadi keras, orang yang keras hati ya, jauh dengan Quran. Baik. Pastikan jelaskan mim mati sambung dengan hamzah baris bawah. Qul ara'aitum in ahlaka, dua-dua sini izhar. Satu izhar syafawi, satu lagi nun mati jumpa dengan hamzah juga tapi baris atas, nama dia izhar halqi. Khalqi ke halqi? Halqi. Ha, jangan sebut khalqi pula. Lama lagi pergi izhar khalqi. Khalqi itu pencipta, khalaqa, khalqa. Eh, lain pula. Halqi dengan ha. Halqi ni pada halqum, ya. So di sini tengok, dia berdekatan tau. Kalau kita tak belajar, tuan-tuan, kita main baca tema apa suka hati kita nak langgar aje, memang kadang-kadang kita terdengung dekat sini tau. Kita baca qul ara'aitum in ahlak Allah, sedaknya kakak ni baca, sedaknya abang MBI ni baca. Ya sedap, tapi kelaut jawab dia. Bagi orang tajwid kata sedap saja, taranum saja sedap, bunyi jiharkah. Oh jiharkah, sedap abang tu baca. Nak buat nak macam nak macam nak buat macam menantu lah, ha, contoh kan, nak buat macam besan lah, apa sajalah. Kita terpedaya. Tengok-tengok, tanya Ustaz Karim, tak lulus lagi tu. Kenapa? Sangkut. Ha? Mim mati, sambung dengan hamzah, izhar syafawi. Oh, izhar syafawi. Jadi, tak perlu dengung. Oh, okey, okey. Yang kedua pula, nun mati jumpa dengan hamzah, izhar halqi. So, dengung dia, tak perlu dengung dua-dua ni. Jelas sahaja. Jelas mim mati, jelas nun mati. Okey? Qul ara'aitum in ahlakani Allahu. Pastikan di sini ahlakani Allahu, pasti dengan ha simple tuan-tuan. Jangan pergi pedas pula. Kadangkala saya dengar qul ara'aitum in ahlakani Allah. Kenapa pedas tu? Iyalah, orang saya sudah macam orang Arab tau. Muka saya macam orang Arab. Lepas tu, iyalah saya baca pergi pedas lah. Salah. Pedas tepat ha pedas. Ini ha simple, ha dada. So jelas daripada ni, dada saja. Ahlakani yal. Tapi jangan melantun pula. Ahlakani tak, jangan kita qalqalahkan pula. Pastikan ahlakani Allahu. Cuba. Saya tahu semua lapar ni. Ada yang puasa, ada yang tak ada mood. Ah, Ustaz Karim pula kelas pagi ni tengah hari. Tuan-tuan, berehat sebenarnya tak ada berehat hakiki. Berehat betul-betul bila kaki tangan kaki kanan kita masuk syurga terbawa rehat abadi. Kalau kata ustaz, saya nak rehat, saya mati saya rehat ustaz. Tak rehat tuan-tuan. Ustaz, bila saya pencing saya rehat tak? Pencing namanya pencing, rehat tak? Tak rehat juga. Sibuk anak cucu. Ha. Sibuk dengan kebun, sibuk dengan semua, tak rehat. Mati. Ustaz mati pun tak rehat. Ni saya cerita pasal rehat ya. So tuan-tuan jangan risau. Rehat tak ada eh. Kalau kita manja dengan diri kita, maka kita akan jadi orang yang selalu jauh dengan Al-Quran. Pastikan di sini tengah balik ahlakani Allah, ha pedas. Jangan kita sebut ha pedas di sini, ha simpul sahaja. Ahlakani Allahu. Okey, pastikan di sini kalimah Allah di sini tuan-tuan, angkat nada dia sikit. Mana yang kita sebut qul ara'aitum in ahlakani Allahu wa man ma'aya aw rahimana famay. Gear satu terbakar. Kalau kereta manual abang, abang buh gear satu 40 terberasap keluar punya bau, dia punya bau apa ni, bau clash. Ah, clash dia. Ah, clash dia, betul tak? Ah, saya pengalaman saya kat Mekah, kalau bas tu bawa jemaah haji, kalau jemaah driver daripada Mesir tu tak patah hati bawa naik bukit, turun bukit, bau boleh tak, Allah tahu macam mana bau. Pasal dia main kelas tak pandai. Ni pengalaman saya lah. So siapa yang pakai kereta kelas sekarang ni, orang kata kalau siapa pakai kereta kelas tu dia bermasalah. Sebab sekarang ni banyak pakai kereta automatik lah sekarang ni. Tapi sekarang ni kalau abang racing tak apalah, dia pakai kereta manual. Saya suka manual. Sebab saya membesar dan belajar kat Mekah. Manual.
Ha, ni cerita bab kereta tiba-tiba bagilah mengantuk kejap. Okey, sambung balik. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man. Ha, kalau kita bertaranum, kita berlagu sikit. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man. Nama Allah dia tak angkat sikit, mengagungkan nama Allah. Ha, memuliakan nama Allah. Baik. Ahlakani Allahu wa man. Ya, ada macam nada berbeza sikit tau. Qul, ustaz, saya tak kerti taranum. Ustaz kata jaharkah lah apa benda, saya tak tahu. Ustaz angkat, angkat gelombang dia sikit, tinggi sikit je. Qul ara'ay, kan kita baca lagu kita kan macam ni. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man. Okey lah tu, boleh juga tu, asalkan angkat juga sikit kan. Lama-lama jadi sedap lah. Ha, ustaz ni anggap, ingat kita orang ni pandai taranum ke? Tak. Bila sebut nama Allah tu, angkat sikit nada dia, nampak kelainan. Tapi janganlah sumbang pula. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu. Tu nampak mungkin terkejut orang nanti jadi makmum belakang kita. Kan? Tak, angkat. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iyya. Wa man ma'iyya. Tengok pastikan di sini tuan-tuan. Wa lembut. Wa man ma'iyya. Nun mati jumpa dengan mim. Hukum dia apa di sini tuan-tuan? Kita belajar ulang kaji sama-sama. Nun mati jumpa dengan mim, apa hukum dia? Idgham ma'al ghunnah. Idgham serta dengung. Okey, saya ustaz nak tanya ni, ulang kaji ni lama tak ngaji ni. Oh, idgham serta dengung ada berapa huruf? Empat. Dalam rangkaian yauman ataupun yanmu. Ada dua pilihan. Yauman, ya waw mim nun ataupun yanmu. Masa ustaz belajar kat Mekah dulu, dia kata Abdul Karim, al-idgham ma'al ghunnah arba'at ahruf dalam rangkaian yanmu satu ataupun yauman. Pilihlah dua orang satu. Okey. Ya waw mim nun. Okey, mana kita kena dengung di sini. Wa man ma'iyya. Subhanallah. Tuan-tuan, kalau kita ikut disiplin dia, ikut peraturan dia, ikut tajwid dia, keindahan membaca apa, baca Quran tu dia akan keluar dengan irama dia sendiri. Eh, kalau irama kita, lagu kita sendiri ataupun kita terikut dengan imam-imam qari-qari mana, dia jadi sedap. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iyya aw rahimana. Boleh berdengung sikit. Allah, rasa macam sedapnya. Inilah Quran, keindahan Quran. Dan inilah mukjizat Al-Quran. Tapi kalau tuan-tuan tak boleh nak berlagu, tuan-tuan dengung pun dah cukup dah. Kalau orang dengar, muslimat baca qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iyya aw rahimana. Ustaz daripada negara Syria, ustaz daripada negara Mekah, kan ada sekarang ni masya-Allah program-program kat TV di luar negara, ada yang orang join daripada Malaysia, join daripada Indonesia bersama Dr. Aiman Suwaid. Ana min Indonesia. Dia baca Quran, Dr. Aiman Suwaid angkat tangan macam ni, bacaan kamu luar biasa. Di luar negara dia baca, tak bertaranum pun, macam ni je. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iyya aw rahimana faman yujir. Ikut tajwid dia, faman yujirul kafirina min azabin alim. Tak ada lagu pun, tapi tajwid dia mantap. Qul huwa ar-Rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Masakan dia sedap, tapi kurang ajinomoto, kurang ada punya santan. Ha, sedap masakan dia, tapi tak ada taranum lah. Tapi tajwidnya bagus. So tuan-tuan, mana yang kita mampu, kita buatlah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tak ada semua sama tuan-tuan. Kita ni ada apa ni, ada limit kita. Saya mampu setakat ni sahaja, abang mampu setakat abang boleh je. Okey, jangan kita paksa luar pada kotak yang kita ada. So kita boleh baca dengan taranum yang kita boleh, teruskan. Yang penting jangan kita tinggalkan, abaikan Al-Quran langsung. Saya tak ada bakat suara lah, saya tak nak, saya bukan ustazah, saya kerja kat MBI je, saya tak buat apa pun, tak payah ngaji lah. Jangan. Sebab kita akhirat esok nanti, kita perlu pada amal soleh. Kita tak perlu dah, tak ada siapa nak layan kita. Tuan-tuan, saya cakap jujur tuan-tuan, kita berkumpul di sini atas dasar sahabat.
Kan ditakdir oleh Allah Subhanahu Taala kita duduk kat sini. Kita sahabat dah kecil-kecil, beranak, beranak sekali, kerja sekali, sekolah sekali, duduk sekali. Macam tu. Tak, kita duduk kat ofis yang sama, ditakdir oleh Allah saya bersama dengan abang, saya bersama dengan akak, kita neighbor sama, seberang je. Dekat belakang tu abang. Kadang-kadang sehaluan, kadang-kadang tak sehaluan. Kita ditakdir oleh Allah sebagai sahabat seperjuangan dalam kerja kita. Bukan sahabat kita. Nampak tak? So tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, ada yang bina sahabat. Ada yang bila jumpa serasi jadi sahabat. Dah 10 tahun kerja sama jadi sahabat. Pergi open house sama, pergi rumah kita orang sama, kita orang dah serasi. Namanya sahabat. Tapi setakat kerja ke pejabat, 5 petang awak balik rumah rumah awak, saya balik rumah saya, tak nyaman sahabat. Tapi saya nak fokus kat sini tentang ibadah. Ibadah kita, sahabat kita tak boleh bantu kita, mak ayah kita tak boleh bantu kita, anak kita tak boleh bantu kita di akhirat kelak nanti. Saya selalu pesan dalam surah Abasa, yauma yafirrul mar'u min akhi, akan semua akan lari daripada saudaranya di pada mahsyar besok, kerana di sana amat dahsyat waktu tersebut, perlu pada amal soleh dan syafaat daripada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan lagi syafaat apa dia? Ya, kita nak syafaatul Quran. Ha, Quran ini. Tuan-tuan rahmati Allah, kita masuk balik tajuk kita. Waman ma'iyya, di sini idgham ma'al ghunnah. Waman ma'iyya aw rahimana aw ratbal aw rahimana habdas. Tak nak baca aw rahimana, dia jadi macam ha simpul. Aw rahimana aw rahimana, pastikan berhenti kat situ boleh, sebab ayat ni panjang tau. Berhenti kat situ boleh, sambung ke bawah. Famay yujiru, sama boleh. Eh, tak ada masalah. Tapi kalau tuan-tuan nafas panjang, tuan-tuan ambil nafas betul-betul. Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'ya aw rahimana faman yujiru al-kafirina min 'adhabin alim. Ha, tu kalau nafas panjang. Tapi kalau kata separuh perut kambing golek, ayam buka puasa banyak, tak boleh nafas nak panjang. Tok imam pun tak boleh baca panjang juga kalau makan banyak. So tuan-tuan rahmati Allah, bagilah ruang untuk baca Quran, nafas kita akan panjang insya-Allah. Baik. Berhenti kat situ, sambung kat ayat bawah, tapi kalau tuan-tuan nafas panjang boleh sambung seterusnya. Baik. Famay yujir, fa lembutkan. Fa. Jangan kita baca pa pula. Ada orang baca macam p eh. Pa. Famay ta. Fa f. Famay yujir, walaupun ada gigi tak ada gigi tetap boleh, fa tetap saya rasa boleh sebut. Cuma kadangkala kita rasa macam tak ada sebut. Tak, kita sebenarnya salah rumah je. Boleh sebut famay, famay. Saya pun tak tahu ke, kalau saya jemput saya fa fa, kalau ada kursi pun saya boleh sebut kot dengan baik kan. Ah, cuba tengoklah nanti macam mana umur 80 nanti. Sekarang ni semua ada gigi. Ha, waktu 80 esok tak. Saya rasa boleh sebut lah insyaAllah kan. Sebab sekarang ni zaman yang cukup model, setakat nak buat gigi tu tak ada benda sekarang ni tuan-tuan eh. Gigi elok pun kadang-kadang nak buat juga. Pasal nak buat juga pasal apa? Pasal trend. Panggil apa? Panggil apa? Bobo boleh? Braces eh? Apa dia panggil apa? Apa dia? Tak hati nak sebut, saya pun nama pelik-pelik ni. Pempagar tu lah, braces tu. Lagi gigi elok-elok pun nak bagi elok juga. Gigi yang kata tak keluar lagi, nak tarik bagi keluar juga ustaz. Suka hatilah. Jadi buatlah apa yang patut. Yang penting boleh makan dengan sempurna, boleh ngaji Quran dengan sempurna. Baik. Famay yujiru, di sini kita tengok di sini fa lembut, mim lembut, sambung dengan nun, mati sambung dengan ya, idgham ma'al ma'al ghunna. Okey, famay, apa harakat dengar dia? Dua. Famay yujirul kafiri, pastikan di sini alif lam qamariyah di sini. Yujirul kafiri, jangan kita baca yujirul, yujirul kafiri, dia macam melantun salah. Famay yujirul kafirina min kafirina, jangan kafirina, ada orang baca famay yujirul kafirina min azabin ali. Allah, kita kata apa nak baca macam ni? Tak ustaz, yang ni je yang mampu ustaz. Kita orang da'if ustaz. Miskin. Da'if bila nak ngaji, power bila pergi karaoke. Pantang bagi mic, dia Johan. Dia lagu apa dia tak ingat. Oh, tak ada keluar lidah lah, tak ada gigi palsu, tak ada semput, tak ada. Memang clear. Pasal minat.
Tapi bersebuah ngaji, tak, semua tak ada, tak ada. Banyak sangat tu lah. Wah, macam-macam alasan. Jadi tuan-tuan rahmati Allah, ustaz bukan buat lawak eh. Ustaz nak cerita benda yang biasanya kalau bersebab ngaji, dia datang semput, dia datang takut, datang rasa tak boleh, mata juling, terbeliak lah. Semua macam susah lah ustaz, tak boleh ustaz lah. So ini adalah peranan syaitan yang memuaskan, was-waskan kita. Syaitan yang was-waskan kita. Kita pula, ya, ha-ha, kita orang bukan qori pun, kita bolehlah. Nanti esok kita tak ada. Tak ada bonus, tak ada pahala, tak ada apa. Nak minta tolong sama kawan-kawan yang sepejabat kita di akhirat esok. Mat, kau tolong aku, Mat. Aku ni sangkut, Mat. Ni tak boleh menapah, Mat ni, Mat. Tolong, Mat. Mat kata, aku pun cukup-cukup makan, Mat. Aku pun separuh, mata separuh tak ada ni. Ha. Di pada mahsyar besok, waktu tu sangat-sangat tak ada siapa nak layan kita. Sahabat kita ke, abang kita. Saya ulang balik tadi ya. Di sini, kita baru rasa nilai pahala membaca Al-Quran. Nilai kita membaca dan mengamalkan Al-Quran. So tuan-tuan, selalu saya sentuhkan bab-bab ni supaya kita membuatkan kita ni jadi takut nak mengaji Al-Quran selalu, okey. Famay yujirul kafirina min adzabin, datang balik nun mati yang ada bulan sabit atasnya sambung dengan ain. Hukum ni apa sini tuan-tuan? Izhar syafawi ke halqi? Syafawi ke halqi? Halqi. Ya, dia punya halkum ya. Ha, okey. Min azabin, pastikan makhraj zal di sini tuan-tuan bunyi Arab. Keluar lidah hujung gigi, hujung lidah hujung gigi. Min azabin, min azabin tak boleh. Sebab dalam Quran ni banyak saya tengok setiap muka surat kanan kiri mesti ada makhraj zal. Sebab bahasa Arab, bahasa kita tak ada. Bahasa kita ada tak huruf zal? Ada apa? Ada kemungkinan ada yang lidah dia tak boleh sebut sin. Ada? Kan? Nanti kita sama-sama ada orang yang tak ada sebut sin. Ha, dia datang, dia keluar lidah dia tak ada sebut sin. Ada. Nanti sama-sama kita semua kita pergi rumah Abang Salim. Abang Salim tu masak sedap tau. Semua dia disah semua. Ada. Ada, tapi tak semua orang. Tapi bahasa kita tak ada. Bahasa Jawi kita, bahasa Melayu kita tak ada sah. So tuan-tuan pastikan sa, zal, za, tiga huruf ni tak ada dalam bahasa kita kecuali macam saya sebut tadi. Jadi maka kita kena berhati-hati takut terkeluar makhraj zai. Di sini dizak min azabin alim. Cuba. Tengah harkum. Min azabin alim. Cuba. Ni bunyi dua-dua bunyi macam slang tak Arab. Min azabin alim. Orang Arab yang buta, kalau tuan-tuan pergi umrah, pergi ngaji depan orang Arab macam tu, min azabin alim, guling-guling Arab tu gelak kat kita. Kau ni tak belajar langsung ke? Right? Pangkat tinggi, gaji 80,000, gaji 20,000 contoh, rupiah-rupiah. Jadi kalau kata kalau gaji 100,000 pun 1,000,000 pun, kalau tak pandai ngaji tak hebat. So tuan-tuan, biarlah kita sederhana tapi pandai ngaji. Okey, pastikan. Jom kita baca sama-sama, kita genapkan satu nafas. Boleh tak? Sebab semua puasa kan. Nafas panjang ni. Okey. Ustaz pun antara puasa dengan tak puasa. Setakat ni tak makan apa lagi ni. Tapi kalau kena nasi yang MBI bagi selalu tu, diuji juga masakan dia sedap. Belum tentu ni, tapi tengok balik tak lama lagi buka puasa ni. Atau pulanglah tuan-tuan. Okey. Okey, sama-sama ambil nafas. 1, 2, 3. Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'ya aw rahimana faman yujirul kafirina min azabin alim. Ha, ustaz. Ai dah nampak malakul maut ustaz. Rasa macam hari ni last ai dah. Kenapa? Nafas tak cukup. Ha. Ini cara nak baca. Pertamanya ambil nafas secukupnya, lepas tu kita baca laju sikit, jangan baca lambat. Tadi saya baca laju sikit kan, kalau nak habis baca cukup genap, baca laju sikit lagi. Cuba. 1, 2, 3.
قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. Ha, boleh pergi sampai sungai buluh lagi jauh lagi. Pasal apa? Pasal kita bukan tu salah tu, jangan ikut ustaz, lama kau pergi. Saya tak ajar macam tu. Maksud saya, kalau ambil nafas secukup, cukup kita boleh baca panjang dan tak nampak sangat ketara kita parking di hujung tu. Tuan-tuan rahmati Allah. Baik, kita bagi dua, bagi dua. Qul ara'aytum in ahlakani Allahu wa man ma'iyya aw rahimana faman yujirul kafirina min 'adzabin alim. Azabin alim, tanwin pula jumpa dengan di sini hamzah, maka izhar halqi juga tak perlu kita dengung. Tanda dia macam mana ya, kalau kita nak tahu izhar atau idgham, tengok baris bawah dua dia tu selari atau tidak. Tuan-tuan sini selari kan, tak selari? Selari. Kalau selari maknanya izhar, kalau tak selari dia macam ni. Kalau selari dia sama kan, itu izhar. Kalau tak selari dia macam ni, atas ke macam ni, bawah ke macam ni. Akak-akak, abang jangan dengung. Kalau kata dia tak selari, dengung. Mesti ikhfa ataupun idgham. Tapi kalau selari sama, atas sama, bawah sama, maka kita baca dengan izhar. Min azabin alim. Okey, kita landing apa harakat landing dia? Empat harakat ya. Semua empat harakat daripada awal sampai ayat 28. Seterusnya, kita nak habiskan ayat ni ya. Ayat 29, Qul huwar rahman pun sama juga, kita cuekan dia. Qul, bukan kul lah. Qul huwar rahman. Ar-Rahman. Di sini tekankan, tajdidkan ra. Ada orang baca Qul huwar rahmanu aman, lembutkan ra dia. Sembang boleh. Ustaz selalu tekankan. Ada orang bila dia sembang, ra dia lembut. Lagi-lagi orang perempuan. Kalau lelaki kalau sebut ra lembut tu, lain macam tu. Perempuan, nanti you all pergi rumah I. Dia macam tu, jadi lembut. Sembang boleh. Tapi bila mengaji Quran, ra tetap tebal. Ar-Rahman. Qul huwa ar-Rahman. Tekan. Cuba. Qul huwa ar-Rahmanu. Sikit lagi. Qul huwa ar-Rahmanu. Tu je. Okey. Amanna lembut a. Amanna wajibul ghunnah, nun yang tajdid tu wajibul ghunnah, nun musyaddadah harakatain, dua harakat dengung dia. Bihi wa alaihi tawakkalna. Bihi di sini kita baca satu harakat ke kedua harakat sini? Dua. Kenapa? Sebab dia sini panggil mad silah, mad yang sambung. Tawilah ke qasirah? Tawilah terpanjang ke qasirah pendek ke, mana satu ni? Pendek ustaz, maka pendek kita baca apa harakat? Dua. Kalau ha dhamir, ha yang bihi itu kadang-kadang dia tak ada waw kecil, tak ada alif kecil pun tak ada, ya kecil pun tak ada selepasnya, maka dibaca dengan satu alif je ataupun satu harakat je. Contoh kita baca bihi wa alaihi, tapi bila disambung dengan ya kecil, maka dijadikan nama dia mad silah qasirah. Sebab dia tak sambung dengan hamzah. Kalau sambung dengan hamzah, dia panjang. Bihi amanna. Panjang. Tapi bihi wa alaihi, sambung dengan waw. Maka kita baca dengan dua harakat. Tuan-tuan take note, tanda dua sahaja kadar panjang dia. Kod-kod dah kita baca empat harakat. Mana tahu? Qul huwa ar-Rahmanu amanna bihi wa alaihi wa alaihi, dua harakat. Bihi wa alaihi tawakkalna. Cuba sebut sama-sama. Amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Cuba. Ayat 29 surah Al-Mulk ya, yang kokol baru masuk ke tak tahu kat mana, boleh buka Quran handphone tengok surah apa ni Al-Mulk ya. Amanna bihi wa, maknanya amanna dua harakat dah, bihi pun dua harakat. Tu sebab kita kadang-kadang kala nafas kita termakan, tenaga kita
tak nampak mat pun, tapi dia termakan tepat panjang, dua harakat, dengung, line pada mat tu kan. Maka di sini kita kena pastikan amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Pastikan waw lembut, ain lembut, lam lembut, hi lembut. Sini wa alaihi, wa alaihi tak boleh, wa lembut, wa alaihi, semua lembut perkataan ni. Wa alaihi, cuba. Ha, perkataan tawakkalna pun sama juga, lembut semua. Tawakkalna. Dia mulut kita macam ke bawah semua tau. Wa alaihi amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Dia macam lembut semua, tak ada tak. Amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Tak salah. Semua lembut sini. Waw pun lembut sebab sifat waw kan lembut. Wa alaihi tawakkalna. No tak boleh. Na. Dua harakat. Sambung di sini. Salam ya. Apa makna dia? Abang diutamakan sambung. Al-waslu awla. Tapi nak berhenti boleh ke? Tak ada masalah. Boleh berhenti ke situ. Alaihi tawakkalna. Fasata'alamu nak ambil nafas lain. Tapi kalau abang nak genapkan pun silakan angkat. Tak ada masalah. Fasata'alamuna man huwa fi dalalim mubin. Fasata'alamuna man huwa. Ha, di sini nun mati jumpa dengan ha, izhar halqi fi dalalin. Pastikan da tu tebal. Ada orang baca da macam bunyi dal. Fi dalalin, fi dalalin mubin, fi dalalin, tak fi dalalin, da fi dalalin. Jangan kita buat turbo ke buat apa ke, jangan. Fi dalalin mubin, da fi dalalin mubin. Cuba. Nun tanwin baris bawah, tengok. Tadi kita tengok baris bawah dua, bawah kan selari. Yang ni selari tak ini? Tak selari. Maknanya wajib kena dengung di sini. Sambung dengan huruf apa ni? Mim. Maka setiap baris bawah dua tak selari jumpa dengan mim, maka hukumnya idgham ma'al ghunnah. So kita baca macam mana? Fi dalalim mubin. Cuba. Okey, baca sama-sama. Qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Fasata'lamuna man huwa fi dalalim mubin. Cuba. Bagus, alhamdulillah. Last ayat kita habis dah. Qul ara'aitum, sama juga dengan ayat tadi 28 kan, sampai huraikan, iaitu qul, pastikan qul dengan q. Ara'aitum in asbaha, ini pun sama juga, nun mati jumpa dengan hamzah izhar. In asbaha tak berdengung, jangan kita baca qul ara'aitum in. Sedap lagu, tajwidnya ke laut. Kita pastikan. Baik. Qul ara'aitum in asbaha as. Sat tebal sini. Jangan kita terpengaruh dengan kenipisan ataupun kelemutan alif. Kita terbaca macam ni. Qul ara'aitum in asbaha ma. Jadi nipiskan sin. Sebab kita terikut dengan hamzah yang lembut, maka kita terus tebalkan sat. Qul ara'aitum in asbaha. Asbaha. Tebalkan. Asbaha, pastikan ha pedas. Ma'ukum. Di sini mat apa di sini tuan-tuan? Dalam satu kalimah kita belajar itu hari. Mat wajib muttasil. Mat wajib muttasil ni yang bersambung dalam satu kalimah. Ma'ukum di sini kita baca apa harakat? Empat perharakat, okey. Ma'ukum ghawra. Okey, ukum di sini mim mati jumpa dengan ghain. Apa hukum dia di sini? Ada tanda bulan sabit tu, izhar syafawi. Okey, ma'ukum ghawra faman. Tanwin dua atas, tak selari jumpa dengan fa. Apa hukum dia di sini? Ikhfa haqiqi. Fa hakiki ke halqi?
Takut confuse eh. Entah mana Ustaz. Lebih kurang kiki-kiki macam tu lah Ustaz. Ha, jangan. Betul-betul hafal ni. Haqiqi. Ikhfa haqiqi. Pastikan di sini. Ma'ukum ghawrafa. Macam mana nak dengung Ustaz? Akak, abang, abang dengung sambil ambil harf alfa. Ah, ghawrafa. Mulut kita cenderung pada fa. Ghawrafa mai. Jangan ghawraiu. Konon shin pun nak, fa jin pun nak. Dia memang huruf ikhfa banyak. Berapa huruf ikhfa semua? Ha? 16 dan ada bonus dah. 15 betul akak, 15. Okey. Siapa hafal huruf ikhfa izhar apa ni ikhfa syafawi? Ikhfa hakiki. Alamak, Ustaz dah buat dah. Ustaz dah buat tanya soalan ni dah. Ni aku tak nak ni, aku tak nak datang ni. Tak. Okey. Berapa? 15 dalam rangkaian. Satu jaza saddaka fathiq datazin jazin. Taubat lahum, tak ingat lagi. Tak apalah, okey. Anda cari-cari dekat Google, okey. Pastikan di sini famay yatikum sini ghawrafa. Pastikan huruf alfa. Famay yatikum datang pula nun mati di sini tanpa ada bulan sabit. Maka di sini harf dia sambung dengan ya idgham ma'al ghunnah. Famay yatikum. Ya Allah, banyaknya ada hukum hakam sini. Tengok balik. Tadi ghawrafaman. Ikhfa di situ apa ni? Ikhfa hakiki. Famay yatikum idgham ma'al ghunnah. Yatikum bima. Mim mati jumpa dengan ba. Apa hukum di sini? Ikhfa syafawi. Ha, ikhfa syafawi. Ustaz jawab dah senang. Ikhfa syafawi, masa dah habis ni. Famay yatikum bima'in. Mat apa sini? Wajib muttasil. Apa harakat? Empat harakat. Bima'in ma'in. Tanwin bawah. Baris bawah dua. Tak selari. Campur dengan mi. Apa hukum dia? Idgham ma'al ghunnah. Ni dah cepat macam robot saya cakap ni. Masa-masa terhad. Nak habiskan juga malam ni. Hari ni. Maka kita dah tamat bacaan kita. Nak tanya tuan-tuan last ni. Kenapa di hujung dia tu macam ada mim? Macam toge tu. Kenapa? Kenapa? Kenapa tak bubuh baris dua bawah je? Kenapa bubuh mim macam toge tu pula bawah main? Kenapa bubuh mim toge situ? Tak sepatutnya kenapa bubuh baris dua bawah? Kenapa? Siapa boleh jawab? Ustaz bagi tisu. Bubuh cepat. Sebab dia nak sambung dengan harf al-ba. Mana harf al-ba? Bismillah. Maka hukum dia apa dia? Tanwin bawah dua. Yang ada toge tu, siapa tak suka toge tu dia boleh ingat. Sambung dengan apa? Dengan ba. Jangan sambung dengan nun. Sambung dengan ba lah. Bima imma'in bismillahirrahmanirrahim. Nun. Allahu akbar. Tu imam tarawih yang paling laju di dunia. Satu ayat dia baca, 8 suku dah habis dah. Azan Isyak belum lagi, 8 suku join. Okey, apapun tuan-tuan, kita dah habis surah Al-Mulk. Terima kasih kepada semua. Tuan-tuan rahmati Allah. Saya nak nasihat kepada tuan-tuan. Bukan setakat kita nak kejar, nak habis cepat. Kita nak kemantapan surah ni. Kan? Kita nak baca lagi. Ni umur kita nak hidup lagi ni. 20 tahun, 30 tahun lagi ni nak hidup ni. Jangan baca surah Al-Mulk dengan bacaan tajwid yang salah. Dah belajar. Itu hari Yasin. Ni versi yang kedua kita baca surah Al-Mulk. Akan datang abang-abang, saya jadangkan. Atas cadangan daripada pihak tuan, katanya nak surah Al-Waqiah pula. Boleh ke? Dia kata surah Al-Waqiah ni bagi kaya Ustaz. Kaya-kaya juga. Tapi kalau boleh kaya, kaya baca, kaya ilmu, kaya semualah. Okay. Cukup untuk hari ini. Jazakumullahu khairan. Kalau boleh nak dengar, ulanglah bacaan surah Al-Mulk sendiri. Cuba hafal. Buat yang terbaik. Wallahu a'lam. Terima kasih kepada semua. Saya ucapkan selamat hari raya. Dah habis raya, tak habis kita ni. Sampai akhir Syawal pun raya lagi. Maaf zahir dan batin. Kalau Ustaz terkasar bahasa, kita niat nak belajar. Kita datang bukan nak tunjuk pandai. Ustaz datang pun bukan nak tunjuk pandai. Nak kongsi ilmu dengan tuan-tuan. Kok-kok lah besok di akhirat kelak nanti. Ustaz tersangkut besok. Lambat nak masuk syurga. Tuan-tuan pergi dulu. Tuan-tuan jangan lupa Ustaz. Boleh? Ni betul ni Ustaz cerita ni.
Kok-kok dah jangan nampak je macam ni. Kok-kok dah ada apa amalan yang ustaz buat yang tak direda oleh Allah. Tak tahu apa lagi. So kita tak tahu nasib kita di akhirat kelak nanti. Takdir kata ustaz lambat, tuan-tuan carilah ustaz ya. Dengan ustaz lah saya belajar ni, ustaz masuk syurga. Ha, jadi tuan-tuan rahmati Allah SWT, kita jadilah orang yang sentiasa berguna untuk memberikan pada diri sendiri amal ibadah. Jadi orang yang baik, lebih kurang tolak ansur lah tuan-tuan. Jangan kita pergi kata pula selamat hari raya, selamat hari raya, mari dengan kawan-kawan yang tak cun dengan kita. Ya, kemungkinan saya tak maaf kat awak. Siapakah kita? Kita amalan tak banyak lagi, tak nak maaf kat orang. Kita nak ambil amalan kat mana? So, maafkan kau orang, sedangkan Rasulullah maafkan pada umatnya. Kita ni dah yakin dah. Dah yakin kita masuk syurga ke, kita nak maaf, tak nak maaf kat orang. Orang maafkan orang ni, maknanya dia tu orang yang hati dia terbuka. Saling memaafkan. Ni ada setengah orang, salam, salam. Maaf zahir dan batin, dia tak nak sebut. Dia kata apa? Saya boleh tentu maafkan kat you. Ya, yeah, siapa ke? Maafkan, settle-settle je lah. Kita kan lahir seorang. Seorang diri keluar daripada perut mak kita, dan kita akan mati seorang-seorang. Tak siapa teman kita, suami teman kita masuk kubur. Saya nak tanya tuan-tuan, canggih macam mana pun, kaya macam mana pun ada ke? Yang temankan ayang lah. Malam pertama je bang, malam pertama je. Abang pula, ayang temankan abang tau, malam pertama je kat kubur. Saya yakin dua-dua mati terus sekaligus. Tak bangkit lah, ya tak mati, bila mati terus, takut. Iya. Sebab tu kata dunia ni tuan-tuan, tak ada arti nak gaduh-gaduh, nak masam-masam muka. So saling maafkan antara mereka sama kita. Alhamdulillah ada raya, kita saling maafkan. Buang yang benda yang tak elok, ambil yang baru, hidup yang baru. Saya selalu pegang pada perkataan syekh, kawan-kawan saya pesan. Syekh-syekh pada ulama-ulama, kata apa? Kalau kamu tak suka pada perbuatan seseorang, perbuatan dia, jangan kamu tak suka dia. Tak suka perbuatan sahaja, dia kita suka. So anak kita nakal, janganlah marah dia sampai nak marah dia sampai keturunan yang ketujuh ke berapa. Tak boleh kita marah atas perbuatan. Abang jangan buat macam ni bang. Amalan abang tu abang tak suka. Abang sayang pada abang. Perkataan ni kita kena beza. Jangan kita semua lontarkan semua. I dah menyampaikan, I boycott you. I tak, siapa kita? So tuan-tuan, berlapang dada, maafkan antara kita, sedikit sentuhan buat kita semua supaya kita jadi orang yang saling memaafkan antara kita. Kerana kita ni tidak ada arti bila kita pejam mata besok, tak akan siapa pun akan cari kita. Tuan-tuan, itu je. Akan cari kita, betul-betul lah yang setia dengan kita, tak tahu, tengok bila kita susah, berapa orang yang berdiri dengan kita. Yang follower ramai sangat dekat Facebook tu, ratus-ratus ribu semua tu, yang follower semua tak akan bantu kita. Saya tengok dekat konten, satu konten tu dia kata pemain bola, follower dia ramai, follower dia, orang follow dia 36 juta dan dia follow orang 1000 lebih je. Kawan-kawan dia, dia masuk penjara, dia keluar, dia masuk penjara, dia susah payah, 150 orang je dia follow, seorang pun tak tanya khabar dia. Nak cerita kata siapakah kita? Tuan-tuan dan rahmatin, jangan kita bangga sangat dengan orang follow kita ramai ke, kita follow orang ramai. Belum tentu yang akan kita follow dia tu, dia akan follow kita ataupun kita bersahabat. So tuan-tuan, binalah sahabat, pertemuan kerana Allah, berpisah kerana Allah, lebih kurang tolak ansur, insyaAllah kita akan masuk dalam golongan orang-orang yang beriman, yang dikatakan la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, au fi ma'na hadis. Yang tak akan beriman seorang mereka dia kasih sayang dengan saudaranya. Wallahu alam. Jadi kita ni satu keluarga tuan-tuan, jangan kita ambil hati sangat, lebih kurang, sebab satu hari nanti dia akan tinggal kita tanpa minta izin. Tengok-tengoklah, musuh aku dah meninggal, aku tak ada minta maaf dia. Ketika tu kita dah menyesal. So tuan-tuan, lebih kurang maaflah sama kita. Kalau ada jamuan lebih, jemput kawan-kawan, walaupun kita ada kurang sikit, tapi panggil jemput. Dia nak datang tak datang, tu kita buat apa yang kita wajib, serahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.